Buha reka ibihuha, kuki mutavuga ko mushaka ivyo mwuha? Kuki muraha ko mudataha? Genda musase kuko vyamaze kugaha. Kuki mugara? Kuki muhara? Kuki mugira inzigo nk'ingumbi itavyara? Kandi burya barayamaze kuwushaka umubiri abira isonera. Uwo abantumye mubwire wabuza wuhohera. Mwazanye iya mbere n'iya kabiri, ndihorera. Muri inka ku mahonero, ngiye kubashorera. Mwibaza ko ku mahera ariho mudutegera n'imiduga mutirare. Aba yifuza yukundi yo muduza canke bakaduzanya. Ico kibazo rero twaca ugenda ukakibaza abaririmbyi muri rusange nka batanu canke nka 10. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, nabaramukije. Kuri mikoro mukuru na Jasmine Masamba mbi, nyuma ya kamera ni Alexon. Mubana mukana subscribe na comment kugira ibintu bimeze neza cyane, aho tuza turabazanira aba star benshi bagiye batandukanye ariko basanzwe bakora neza, ndetse n'ababandi basanzwe bavugisha abantu benshi bagiye batandukanye. Kubera iki uyu, kubera iki uriya? Mubandanye mudukurikirana. Uno munsi dufise umutumire wacu, reka manze ndamuhe kaze kuri Cyubahiro TV, abanza baramutse. Ndazi ko mumuzi, yitwa Davis Moles. Kamaze namakaze ku Cyubahiro TV, abanze abaramutse. Ndazi yuko ari ryo mbere akore ku Cyubahiro TV. Ndakora mu kijo, umeze neza? Je ndameze neza, nawe gute? Je nameze fresh ne kumenga uravyutse kandi je muri amasaha ageze kure, meze gute wewe? Ndavyutse nyene, nubibona ko ari mwe mumvyuye. None kamara pira umenga usekunda ukunda gusanga bacangamutse, ariko wewe mbona umenga uratekereje. Ya ega abaraperi n'abantu kandi bameze nk'abantu kurya nyene tumeze abantu, niko usanga none tuhindura nta kintu na kimwe twohindura ngo ni ukubera ngo turi abaraperi. Hajya bugenda kwizwe sungusungu, noba nkosheje? Bimeze gute wawe? Unyisende? Sungusungu. Bivana no n'ivyo iwawe, kubera ko abantu benshi bafite amazina atandukanye, ariko urumva niho wogenda urumviriza ngo ujya nyise kuriya cyangwa ngo ari nyise kuriya, guca ubiharira. Uri umusirikare bushitse? Atari sungusungu. Urumva rero jewe nyise sungusungu, urumva ubu nshize hasi, mugabo ni Tugende kwanza kuri kuri kapera. Wewe. Tugende kwanza kuri kapera. Ndumva gusa merewe fosi. Tugenda n'umuraperi yama yemera misi yose. Uwitambitse imbere nashikira ubu butumwa, ngo rere ko nimba ari ifi jewe ndubuhunwa, ndumuturura cane mu gubwirizwa kuwunwa, ndi n'umwana w'Imana, amenye unyase woca uvumwa. Yeah. Jewe ndashaka ntahure ubuhunwa niko kivuga ni ubuki ikijanye ubuhunwa niki? Ubuhunwa ni umuti bategesha ifi mu mazi, ni umuti bashira mu mazi kugira ngo ifi zipfe, zica zihendwa zigasanga ziriko zirareremba hejuru. Nibwo buhunwa. Ah, je sanzwe nzi yuko uri umunyabujumbura. Kirundi nk'icyo wacize gute? Turatembera rega, turatembera no twoguma ahantu hamwe. Oya. Bwa bundi havuye akujana hariya anya uragira intungwe hamusho menya byose. Oya, urumva barakunze kuvuga ngo abanyabujumbura ngo urumva nta bintu tuba tuzi. Oya, nega twese turafite abavyeyi bacu, si kuvuga ngo bose bakuriye i Bujumbura, kandi agenda atwiganira bike bike atubwira, canke ugasanga turagiye ruguru tukuramutsa abantu ba ruguru, tukiga vyinshi. Kandi ngo akanyoni katagutse ntikamenya iyo bweze. Kuki mupfuha twagiye? Kuki mupfuha? Reka ibihuha. Kuki mutavuga ko mushaka ivyo mwuha? Kuki muraha ko mudataha? Genda musase kuko vyamaze kugaha. Kuki mugara? Kuki muhara? Kuki mugira inzigo nk'ingumbi itavyara? Kandi burya barayamaze kuwushaka umubiri abirakuye. Reka nkore naheze kandi ndayishimira, haleluya. Ayo majambo imbere yo kuyashyira mu ndirimbo yawe, bishoboka hari amakuru numvise yuko inyuma yo gusohora indirimbo cyo yuko bakwitwariye. Mbega biga kwari ukuri cyangwa byari ibinyamakuru nyene byo kubesha? Inda yanyitwarira? Numvise Kiriko ngo na Double J ngo barakwitwariye, ngo mu majambo wabaririmbye warabasuzuguye. Amajambo bavuga kwinshi ahantu jewe ivyo ntavyo nzi, mugabo jewe ivyo ntavyo nzi. Ni kuvuga ayo majambo kugira uyashyire mu ndirimbo yawe wabikuye kuki, wisunze iki? Urabona amajambo d'abord si kuvuga ngo nishuye ngo nashatse kuvuga ko ivyo ntaho bihuriye n'irya ndirimbo ya gusa. Murabizi ko mu buzima tubayemwo. Ibintu byose tugerageje gukora hari abategereza kubigwanya. Je indirimbo navuze ko ngiye gukora jewe, urumva, ngiye gukora, nawe ugiye gukora, twese mu bwinshi tuko turakora, kandi urazi ko hari benshi usanga bariko baratugwanya, bavuga, baduca intege. Rero narashatse kuvuga ujye muntu anca intege, kuki apfuha ashaka kunca intege? Ariko nshatse kumwereka ko nzokora n'ubundi, anca intege canke abireke, ntegerezwa kubandanya ntitayeho yuko hari abantu bariko baranca intege, kuko iyo umuntu aguca intege ni nawe gusubiza inyuma. Rero ni muri rusange, sinashatse kuvuga ngo ntaho bihurira n'ingiya ndirimbo from. Umukobwa w'umusirikare abushitse atari sungusungu, benshi bibagiye ati ngira winjiye mu gisirikare. Mugabo ibyo babonye indirimbo imaze gusohoka sibyo bakubonye mu buzima busanzwe. Uracyasangira n'abandi no mu bodyguard, ngira umugendana gake, ngira umugendana iyo ugiye muri concert. Kumbure wiyumviye ko umusirikare w'abandi bakobwa, iryo jambo barivuze kubera iki? Kubera turakunda kubona abakobwa muri gihugu cy'u Burundi badakunda kuririmba baje ku rwego nk'urw'abandi mu bindi bihugu tubona. Wowe bimeze gute ku ruhande rw'iwawe? Ico kibazo nageze no gucishije igihe kiranda, ndababwira nti nta bintu bishasha ngira mvuge ngo nzane. Nta bintu bishasha ugira uzane. Nta nababwiye from, nta bintu bishasha birefunga ngira nemeza abantu ngira nzane, ariko ikintu cyose kibonekerwa mu bikorwa, kibonekerwa mu bikorwa. Iyo ukoze ikintu, urya muntu niwe ategerezwa kuvuga ati iki kintu ni gishasha. Ariko je ngiye kwicira urubanza nca mvuga nti oh, ngiye kuzana bishasha, rero nta bishikana. None wumva ni ba bantu bazotanga kumbwira turya avuga ibintu atazoshikana. Reka rero ibikorwa ari vyonyene vyivugira. Ya rero hama kuba umusirikare, igituma navuze umusirikare nuko umusirikare n'umuntu yubashwe cane, kandi umuntu iyo akoze ikintu agishikako. Sinzi ko umaze kubibona. Sinavuze ngo nubanyubahe, ni umuntu yubashe cyane, kandi nawe nyine ari yubaha. D'abord umusirikare aba ari yiyubaka, ayifitiye confiance, urumva? Rero ikintu kimwe, kuba uri umusirikare, nashatse kugaragaza ubuzima bwose tubayemo, ko navuze nti no mu gitero cya mbere narabivuze, urumva, narabivuze nti dukore, tubanguke, dukore, tuzinduke, dugire biriya na biriya mu bintu vyo gukora. Sinavuze ngo tube abasirikare, ariko navuze nti muri uwo mwaka turiko turakora, reka twihe agaciro nk'umusirikare, urumva, twihe agaciro nk'umusirikare, dukore nk'umusirikare. Umusirikare niwo muntu azinduka mu bintu vyiwe vyose, abikora ku murongo. Twifate nk'umusirikare mu kazi twese turimo. Nimba uri umudandaji, ifate nk'umusirikare, wigirire icizere, ubone ko ivyo uri urimo uno munsi ushobora no gutera intambwe ukabirenga, ukaja ku bindi. Uri umuntu agira, uri umuririmbyi, menya kuri iyi ntambwe uno munsi uriko, ejo ushobora kuja imbere, ugatera uja imbere kujya k'umusirikare. No munsi ko navuze nti ubu rero mu minsi mike yangira ndonka amapeti nk'umusirikare uko atera aduga. Muri iki gihe shaka iputeri itandukanye. Oya, reka baze kubisigura. Donc umusirikare n'umuntu agenda aduza amapeti, agenda aduga ku mapeti. Rero nawe mu buzima busanzwe, nashatse kugaragaza ko mu buzima busanzwe tugira turaduza twebwe amapeti yo ku rwego, tuja duhindura akazi. N'umunsi niba nahora nkoropa, rero ndashobora kuba umuntu ategeka abakoropa, nanje nk'umujera wabo, urumva? Nashatse kwigana tugire confiance mu bintu vyo turimwo, twihe icizere d'abord, ntiducike intege ya. Iyo wumvise ijambo kigingi, rikwibutsa iki, rigufasha iki mu mistari yawe uza kuririmba mu ndirimbo yawe, ko waramuvuze? Kigingi, igituma namuvuze, Kigingi ari muri bamwe batanguye ikiganza zinduka, nimba ntibeshe, sinzi, zinduka, kandi yarakunze kuvuga tuzinduke abaja mu kazi. Sinzi kubaza nakunda kuvyumviriza cyane, nakunda kuvyumviriza, kumva akubwira ati zinduka, tuzinduke dukore. Yarahimiriza abantu kuzinduka bakore. Rero no muri ubu buzima busanzwe tubayemo bisaba kuzinduka dukore. Niba murashatse kugaragara ko abenshi bakurikirana zinduka baravyumva, navuze ni Kigingi nawe yatubwire bane zinduka, yeah. Harya ndagusabye undirimbire icyo woba yibuka yose, kuko umuririmbyi yasohoye indirimbo zibiri, n'iyindi ndibazo ikiri mu kuza, kubera waje muri game kugira tukubone. Urayibuka yose? Je ndagusaba uyindirimbire yose kugira tuyinonose, dukurimo ijambo rimwe rimwe ukwayo. Urumva ko noyimara yose? Yesu we, urumva ko noyivugira yose nkayimara? Tugende ko mutubonera mwebwe abakobwa. Mbeko mutubonera, mbeko mutisonera, uwabantumye mubwire wabuza wuhohera, mwazanye iya mbere n'iya kabiri, ndihorera. Muri inka ku mahonero, ngiye kubashorera. Mwibaza ko ku mahera ariho mudutegera n'imiduga, mutira reka ndabe iyo biherera. Ni mu muji nimwanzanira utumworo tujegera, nza tuyora twose gushika aho ubwenge budegera. Ndaba nka yo karinenuka kwera aho ko duzi ngo karashika kunjya kwifyera. Akana ko mwibarabara karashaka umugore, kagashaka n'umuhaba. Ubwo ni ubujuju, ni gakino urubuga umwe akagakino kareke kwitamwo nk'agatuku. Ntimuhendwe ni bangi ngo mwibone ubugangi yoyoyo. Umaze gusohora iyo ndirimbo, amajambo menshi agiye atandukanye yaravuzwe. Baravuga ati muri iyi game tuyarose umukobwa aririmba ibitandukanye n'iby'abandi bakobwa bahora baririmba, reka turabe aho azogarukira. Muri kino gihe umaze gusohora indirimbo zibiri, support ubu woronka mu gihugu cyawe cyangwa abantu benshi basanzwe bakuzi niyo ukwiriye? Ivyo biri mu bintu vya mbere d'abord bica intege abantu, gukora ata support, ata muntu avuga ati katushigikira uyu muntu. Rero mukinje n'abantu kasinzi vuga navyonse mugi wanje, vraiment sinzo simpanze umuntu ngo ampe support. Je mpanze icizere ciwanje, ndazi ko icizere ciwanje n'ibikorwa vyanje bizotuma izo support ndazironka. Yo. Hari ijambo ndarikubajije, ndi umunyarusaku wa mbere. Warigeze kuba uri umwe mu bantu basanzwe bari muri timu ya Fizo, muri kino gihe usanzwe uri umuririmbyi, bimeze gute? Yeah, nayigeze kuba ndi muri team ya Fizo, mbwari ari kera. Hari kera. Ubunye bimeze gute? Arakwakira nk'umuririmbyi, akavuga ati uyu muntu ubone ko yahoze ari inyuma zanje, ubu ntasigaye ari umuririmbyi? Umaze gushikana ama views arenga 50,000 kuri YouTube, uri muri bamwe binjiza ama views menshi kuri YouTube ku ndirimbo yawe. Ubu unye ntashobora kuvuga ati jewe uyu mukobwa reka ndamuhe support, cyangwa nawe ntago uriyumvira uje kumurondera? Mu gushikira umuntu cyangwa gushikira umuririmbyi, ntibisanga umuririmbyi ugenda umwemeza ati ndagushigikiye, kandi ntibisanga umuririmbyi uwo ari we wese nk'ikintu cose uriko urarondera gushigikira cyangwa umuntu ukunda. N'abaririmbyi bo hanze turabashigikira. Mugo urumva ntitwogera kubabwira ngo je ndi umufanzi wawe, urumva ngo je ndagushigikira, oya. Kandi si ivyo na Fizo nta nawe nyene ntavyazi. Mbwa je namushiga nawe muri timu yiwiwe, timu yiwe abantu benshi turazinanye kora bari banzi ko ndayirimwo, mugabo sha nta bintu. Kandi si kuvuga ngo ariko ngiye mu muziki nce ngenda ndamusaba ubufasha ngo supporting, ngo kubera ko ngo nari muri timu yiwiwe, oya. Azo supporting umuziki avuga tujya mu ndamushike kubera nzi ko ashoboye, apana yisunze ko je nari muri timu yiwiwe cyangwa nari muri timu y'abafanzi biwe, yeah. Waratanguye gukina komedi kwa Mutima, muri kino gihe usanzwe ukora akazi kiwawe k'umuziki. Kuva aho ukiniye kuva aho uririmbiye no gukina komedi, ni irihe tandukanirizo wabonye mu kuririmba no gukina komedi? Ni ikihe umaze abafana umaze kuvuga ati aba anye narababuze kubera ntagikina komedi, aba anye narabarose kubera ndiko ndaririmba? Kuririmba naririmbye jenyene, nta wundi muntu twaririmbanye. Muri komedi nakinana na timu. Bavuze ngo gutandukanya ngo abankurikirana muri komedi ngo baraba ngo baciye bankurikirana mu muziki baraba. Urashobora kuvuga ati jewe abafanzi narabatwaye, hariho abo mfise bankunda hariya nkigikina komedi, ubunye mu muziki ni fresh, nabo baciye baza aho mpagaze. Abafanzi ni babandi, nta bafanzi bari muri komedi, nta bafanzi bari mu muziki. Abafanzi ni wewe, ushobora kuba ukunda vyose. Rero ujya umuntu adakunda vyose nomumenya ngo nje nza ndamukrasa aha, oya, sinshobora kumumenya. Ariko umuntu uwo wese yakoze ikintu kimwe ari wenyene aragira basi public, aragira public yiwe, akavuga ati aba bantu barankundiye muri iki. Iyo uri kumwe n'abantu benshi, naho nyine baragukundira muri ivyo bintu nyine urimo vy'abantu benshi, ariko ntutandukanya ngo bankurikira mbe ni bande, kuko baba babakurikirana mwese. Ya, sinshobora gutandukanya rero. Umuririmbyi kugira asohora indirimbo cyangwa atarasohora indirimbo, avuga ati hamwe no gukora indirimbo imwe nomenyekana, mbese nkakwiza igihugu cyose cyangwa isi yose ikamenya. Wowe utarasohora indirimbo nawe mu cyumviro cyo wari umeze gute? Kubera reka nshake ndakikubwira ko hari igihe uhava ugikwepa. Umaze gusohora indirimbo, ubona uko bayakiriye cyangwa uko uvuga ati jewe hajyanye ntarinze kugenda gusaba barayivuza, ubona bimeze gute? Ibintu vyose ni ukwicisha bugufi ukabisaba. Ntorindira ngo baze nta mazina yataye dufise. Ntorindira ngo ndarindiriye ngo je ngo ndasohoye indirimbo nace mbarama ngo bazoyivuza canke ntibayivuze. Sigwa hari indi ntambwe bateye. Hari indi ntambwe, hari uyitora avuga ati ujya mukobwa ndamukunda, ndashaka kumushigikira, akayitora akayivuza ntarinze kumusaba. Ariko kandi hariho na jewe nshobora kuja gusaba kuko mbonye ati ugena kata nshoboye kumwegera kugira ngo akimfashemwo. Umva rero simpaka ngo mvuge ndasohoye indirimbo reka nicare nzorindira bayivuze, oya. Ndashiramo effort nkavuga ati kashikira urya naka amfashe kwishikana kure, kuko nawe nyene ageze kure, yeah. Hama reka ndagushimire. Ndazi ko abaraperi usanga kenshi na kenshi bakufise akandi kantu gatandukanye n'ivy'abandi baririmbyi bakunda kugira. Ntako duhereza ko kugira tugende turyohewe. Rega amajambo yabaye menshi, kandi umwe umwe wese yanyuzwe aza kuyumviriza. Akandi kantu, ariko abaraperi murababeshera. Nantuka murababeshera, sinibazi none abandi bagira ibiki? Abandi? Eh. Abandi nyene je nama numva ewana ama presentation aba menshi cankwe freestyle zitandukanye zikunda kuba zoza. Oya, none n'abaririmba R&B bogize freestyle, bakaririmba indirimbo zabo. Ivyo rero bikora umuntu aba, sinzi, aba abishatse. Kubera iki abaririmbyi b'u Burundi bakunda kuboneka nko kumega nta runani bagira bwo kugira bumvikane, umwe asohoye igikorwa supporting uyundi, aho umwe aba ashitse ataba yifuza yuko undi yomuduza canke bakaduzanya? Ico kibazo rero antuko ugenda ukakibaza abaririmbyi muri rusange nka batanu canke nka 10. Muri abo 10 rero ndagutoyemwo icishure kugira. Ico kibazo urinda ukakibaza barya abantu bari hejuru d'abord, kuko barya bari hejuru badakundanye, ino kiragoye gukundana. Bari ino inyuma kiragoye gukundana. Kuvuga ico uvuga, nibo batuma mwebwe namwe mudakundana, kubera mubibona kuri bakuru banyu. None oya, none iga bakubwira iyo uhaye, iyo wigize ikirara, n'uri inyuma yawe akwigirako. Urumva rero bajya nimba bafise umuziki mu ntoki, nibawushire ku ntumbero bumvikane. Mugaje sindabona abantu batumvikana, ko sindabona bagwana. Niba rero gushikirana naho jewe mpora ndabibona babikora, ko jewe mu baririmbyi cyangwa mu bantu tuzinanye nkababwira ntifasha akantu kanshi kampereza, n'abandi barabikora. Hari umuririmbyi Fizo na Sat-B. Muri kino gihe Sat-B yasohoye indirimbo, ariko turabona yuko yarose support ikomeye cyane kuri Fizo, ni bakuru banyu. Kuri wewe wowe kivuga ko iki? Bijya ni sawa. Bituma n'ababakurikirana, abafanzi babakurikirana, babona ko umuziki kuri gutera uja imbere kandi bakundanye, bashigikiranye, kuko ikintu cyose ugikoze ukaja wumva umuziki umuzenya umuntu mukorana umuziki mugenzi wawe aragiponda, déjà agiponze nari abantu bamukunda baca bagiponda, baca bacanka tina naka yarabonye ko ari fake. Urumva rero mugiye agishigikiye nabo abantu biwe bari inyuma yiwe baca bavuga ahantu nanaka yarenze agishira ati natwe turemeye. Ni gushigikirana tu. Davis, reka ndagushimira. Murakoze cyane. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masamba mbi, nyuma ya kamera ni Alexon. Wabandanye baha amasanamu ameze neza. Mubandanye mukanda subscribe na comment, ndetse munajana kuri page ya Facebook wandike Cyubahiro TV kugira uzura kurikirana ibintu byose biba bijako. Twebwe muri ababosi bacu turabakunda cyane.